Glenn Rhul y captain, Ethan i Wharton. Wharton Hayes yn gofyn amdani ar y postyn pella. Ac i gael ei wthio yn ei gefn. A mewn ambell derfyniad dadleuol gan y dyfarnwr. Bale yn rhyw yn ei patrys cyfle i ymosod yma Sac Evans. Evans i rystyn. Mae rystyn yn y cwrs Cosby. Dio ddim yn cam sefyll. Cyfle i groesi. Tyg at y postyn pella. Yno mae Cook. Cook yn penny lawr. Patrys! O! Mam bach! Sut yn y byd methodd o fanna? Whitfield codi ben. Chwilio am y cymorth. Mae'n dod i'n cydwalydr. Dala yn cyfuno. Mike Hayes, da ddim yn cam sefyll. Troi nôl. Croesi, yno mae Edwards, tro mae Edwards, cyfle i Ryan Edwards! O, mae'n sgorio tro yma. Hayes ac Edwards yn cyfuno. Ac eiliada ar ôl i Partridge, gael cyfle gwych i'r dre newydd. Mae Edwards di roi Airbus ar y blaen. 10 munud yn weddill ar hynna'r cyntaf, mae'n dod i mewn tuag at Thomas. Thomas, mae'n disgyn i mewn i'r gol! O, mae'n gol! Nach di, mae'r dyfarnwr wedi dweud yna wthiad ar y golwr. Ond o'n i'n meddwl bod Nick Thomas wedi casglu'r bel a wedi disgyn i gefn y rhwyd ar liw tîn. Walton, Mergi Gornel, teg at ganol y gol. Mae'n mynd yna mae penio! A mae Ian Sheridan wedi rhoi Airbus ymhellach ar y blaen. Wharton ar gyd Gornel, Sheridan, neb ar ei gyfel, ac yn 18 ddwy gol i ddim. Price, tyg at y mae'n prydau mae'na. Nick Creston, ond oedd ar fenthyg yma tam y dwytho o'r exam, sydd rwan ar fenthyg yn y dre newydd o'r cair as, neb ar gyfel rystyn ar y postyn pella. A mae'r dre newydd yn ôl yn y gêm. A fydda'r Price yn dod rei newydd yn ôl i'r gêm. Price, mae'n cromani! O! Amgi Cryd! A mae'r dre newydd yn ôl yn y gêm go iawn! Gwelwch chi'n Cy Cryd, llawer gwell tymor yma. Mae da gan Ryan Edwards arbennig ganddo fo i Taylor. Taylor allan i ddoni Hayes. Hayes, croesi tuag at y postyn cyntaf. O! Mae yna! Harton yn gwiro'r bel, a pwy arall oedd wedi sgôl ar y postyn pella, ond Ian Sheridan. Blakins up, Graham, a mae Graham wedi gweld y Cardin Melin yn barod, a mae wedi weld ail Cardin Melin i nad y dyfarnwr yma, Yry Wyn Thomas, beth efnos yn ôl, a mae Melin, a mae'n gwneud yn un math brynaw yma, a mae Melin yn troi goch. A faint o allweddol fydd y penderfyniad.